Ay, Colita, párate. Ay, sí, te tienes un pedo. Oye, por acá huele feo. Ay, Colita, qué mal. Párate, sí. Vamos a seguir jugando. Ay, si no quieres. Ah, ¿por qué? Ah, ¿me vas a decir un secreto? Ah, oye, veras, teníamos que ir a despedirnos de nuestros amiguitos que ya van a ser adoptados. Ya, entonces párate, vamos a ver a Thor y vamos a ver a Luna. Sí, vamos. Párate, qué perezoso que eres. Sí, te cuento que ya los adoptaron. Sí, párate, eso es, arriba. Ay, Colita, tienes que pararte, qué flojo que eres. Apúrate.